ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga law. KBC ramma magam dap kaw nna woi awn galaw sa na, langai lang na KBC Youth Cup hte seng nna, ndau shana, n-gun gang mayu ga ai law. Anhte a pandung gaw, gawding ginsup ai hte amyu mungdan a sari sadang hpe sharawt jasaw ai ramma rai nga ai. Lashum ga gaw, Hkristu a jaw e n-gun atsam kahkying gumdum ai hta awng padang, Trust through Christ, Victory in Unity rai nga mali ai law. Yaw shada lam kaba masum hte galaw sa wa na rai nga ai. Nambat 1, gawding ginsup ai hte tinang a dinghku, mare buga, amyu hte mungdan a lam dan dawng wa lu na matu. Nambat 2, mung masa mayak a majaw hpyen yen hte kaga mayak law law a lapran, myit hkyi lit li hkrum nga ai ramma ni hpe shada ginsup kanawn mazum nna n-gun awai lu la na matu. Nambat 3, hkam ja zelet ai ramma tai nga let, nanhpam hta hkrat sum nga ai ramma ni hpe shame shating hkye mawai la lu na matu rai nga ma ni ai law. Nambat 1 lang na, KBC ramma gawding ginsup kanawn mazum lamang hpe, Oktoba 16 hte 31, 2025 lapran rai nna, shara gaw simsa gawdin ba hta rai na re. Oktoba 16 bat 4 ya shani hpang nna, KBC Youth Cup hpawng hpaw nawku lamang hpe, shana daw hkying 2 PM hta hpang nna, ginsup ai lamang hpe gaw shana 9 hkying 3 hta hpang na re. Hkawp nu wa ji nban hte ramma manaw manang ni sa du n-gun jaw la na matu ndau shana dat ga ai law. Anhte a pandung yaw shada lam hpe ditup wa nna lashum ga rai nga ai. Hkristu a jaw e n-gun atsam kahkyin gumdin ai hta awng padang hte hkrak yaw shada kanawn mazum ginsup shingjawng sa wa lu na matu, akyu hpyi myit dum ya marit ngu, ga saw n-gun gang lajin lanoi dat ga ai law. Gawding ginsup ai hte amyu mungdan a sari sadang hpe sharawt jasaw ai ramma!